Thokozani, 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 thokozani kuParavi insizwa kaNtobela Cape Town. Yabo umntu onedlozi akathandwa ngabantu. Unedlozi akathandwa ngabantu. Ngoba waye angathandwa umntu onedlozi? Umntu onedlozi mayibambe apho abamba apho izinto bese zizenzekele. Izinto bezivuleke. Uma unedlozi ube ngathi nomlingo, uthandwe ngabantu, uthande ngapha nangapha. And umndeni akuthandi uma unedlozi. Bayidlozi vula kuvaliwe. Abanye bangathi uyathakatha kodwa uthandwa lidlozi. Bangathi abanye uyathakatha. Idlozi liyakuthanda. Apho ungena khona kukhalwa ngawe. Apho ungena khona abantu bayaphambana. Bengathi ikhona into oyisebenzisileyo kodwa awusebenzisanga fokol. Idlozi lakho lokuzalwa liyakuvulela. Uma ungena ngabantu bayakhala. Uma ungena ngabantu bayakuthanda. Abantu uma ungena ngapho bafuna wena. Umntu onedlozi akathandwa ngabantu. Ibe ngathi ikhona le nto uyisebenzisayo kanti awusebenzisi fokol. Lidlozi lakokwenu. Uma ungena ngapha abantu bayaphambana bafuna wena. Bengathi ikhona into oyenzayo. Bengathi unomlingo ngamanye amaxesha. Lidlozi lakho, abantu bakokwenu bayakuvulela. Idlozi lakho strong. Nangumuntu onedlozi. Uma ufika endaweni abantu bayakujabulela, bayakuvuyela. Umuntu onedlozi akafunwa ngabantu, akafunwa ngumndeni, akafunwa ngabathakathi, okunye angafunwa zii-friend, liyamonela. Ngoba idlozi lakhe liyamkhanyisela. Usisibane nje uyahamba, uyinkanyezi nje uyahamba. Uma unedlozi abantu abakuthandi, bayakubukela. Abanye bathi uzenza bhetere, abanye bathi uyazenza, abanye bathi uyazimisela, abanye bathi uphakamile. Lidlozi lakho liyakukhanyisela apho uhamba.